Bon, di e parti ei mi ta kere tur hende a wak, of hopi hende a wak kaba ku nos a bai na enfoke ayera. Un parti ku si nos tin ku indiká atrobe riba e karta aki ta, esun ku a wòrdu firmá, e deklarashon ku a wòrdu firmá tabata un deklarashon pa hasi un estudio òf tuma di tur e e gremionan i sindikatonan, tur e stakeholdersnan nan opinion kon nos por yega na algu, na un solushon pa no hisa e BBO. Uiteindelijk, nos a puntra gobièrnu den e deklarashon si wak, por fabor no no tuma un desishon ainda te ora nos duna nos rekomendashonnan. Gobièrnu a hisa e BBO ku 1%, dus e ora ei eigenlijk bo rekomendashonnan no ta einan mas. Pero ki a pasa? Nan a cherry pick un, un ku ta e BBO na frontera, e idea di e e idea di BBO na frontera ku nos tabata pro e, ta pa laga e BBO, pa laga e BBO awo na 6% manera e tabata. Dus no a subié. Dus esei ta un parti importante. Nos a haña e karta di Minister President i nos lo bai kontestá e karta ei tambe. I ya, nos ta wak ki KVK tambe ta bai bisa.